Bietuka nebikong'u, ebikong'u. Naende abanto mbare batamaeti. Ikomi na isato na chidakika chiabutokire magega chinsa kianda chia bono iga mara koba rituko ria Jumatatu tariki ni isano echiomotienyi omoyia kabisa omotienyi omoyia mwaka omoyia January 2026 noro iga tochagete Nyasae oito nomonene okwegena kwane ng'a Nyasae okorendire ogotambokire omwaka buya ekiagera tari bonsi batatagete gotamboka omwaka oyo baikire korende intwe nintwe twanyorire amabera aria omonene o Nyasae Naki ekio ngokwaregania ase omoroberio omoto, omoroberio, ah, by the way, toko, togochaka ase twatigerete, tokogendereria ase twatigete. 0741583878 namba y'esimi ya Getembe FM, 0741583878 namba ya Getembe FM. Talk to me. Onkoro ku the baddest MC Fast bono emonya namba ikomi na kianda ime ya Getembe FM 102.7. Ah, kubaya, kubaya, kubaya.